Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Phon-phon that, saleuem syedara, saleuem dan seujahteura. Keu syedara dan doa seulamat dari Komite keu bandum bansa Aceh nyang kamoe gaséh, pat mantong ateueh rhueng donya nyoe. Mudah-mudahan beuna sabe dalam lindong Po teu Allah. Amin. Uroe nyoe nakeuh uroe 4 Desember 2007. Geunab 31 thon Aceh Merdeka ka neupeunyata keulayi ubak donya uléh Teungku Hasan di Tiro di wilayah Meudelat, pucôk Gunong Cot Kan di Glé Mamprek. 31 thon geutanyoe bansa Aceh ka tapeunyata droe teuh tameudong keudroe. Hana lé taseutôt peurintah dari Jakarta dan bibeueh nibak bandum hubungan politik, seujarah, militer, ekonomi deungon bansa pura-pura nakeuh peunjajah Indonesia. Dan geutanyoe ka tameusumpah cit ateueh nan Allah dan ateueh nan para syuhada nyang ka leubeh awai geupeulikot geutanyoe bak neupeutheun nanggroe dan beundera pusaka, bahwa geutanyoe han tatem lé jijajah, jihina, jipeugét saban sakri uléh bansa luwa nyang teuka dari blah dé laôt. Kareuna peunutoh nyang ka tacok nyan, maka seulama 31 thon, meuploh-ploh ribée bansa geutanyoe ka jipoh maté uléh sidadu Indonesia. Meuribée-ribée manyét peujuang Aceh Merdeka hana mupat jirat. Meuribée aneuëk yatim hana soe hiroe dan meuribée ureuëng binoe seureuta aneuëk-aneuëk dara Aceh ka jipeulaku uléh peunjajah biadab Indonesia kri galak jih. Keureubeuen-keureubeuen nyan mandum rayeuk that ka geubri uléh bansa Aceh nyang tujuan jih nakeuh untuk peugisa keulayi daulat neugara Aceh dan untuk tuboh keulayi yum merdeka nyang ka gadôh nyan. Uroe nyoe ka jisampôh mandum uléh peujanjian bangai, MoU, deungon propaganda self government jih. Bansa Aceh nyang kamoe peumulia, meuhubong deungon ulang thon 4 Desember nyoe, Komite meulakée bak bandum bansa Aceh pat mantong ateueh rhueng donya, supaya saban-saban takalon, tatilék keulayi dan tapeunyum-peunyum deungon ban peuet panca indra teuh teuntang peue seubeutôi jih makna damé nyang jiteuken di Helsinki bak uroe neuhai 15 Agustus 2005 keu bansa Aceh. Deungon lahé peujanjian atawa Maob Helsinki, maka akibat jih hanjeuet han antara laén. Nyang phon, bansa Aceh ka gadôh nanggroe seunambong, successor state, nyang meuseubot dalam surat Peunyata Aceh Merdeka nyang neupeunyata uléh Wali Neugara Teungku Hasan Muhammad di Tiro di Gunong Cot Kan bak uroe 4 Desember 1976, 31 thon nyang ka likot. Nyang keudua, ubena keujahatan dan keubiadaban sidadu Indonesia ateueh rakyat seulama 30 thon nyoe, teumasok meuploh-ploh ribée keureubeuen masa DOM, hanjeuet soe ungkét-ungkét lé dan bandum ka jimeusoh deungon meusaja that uléh peurundeng-peurundeng Helsinki. Seudangkan bansa dan rakyat Aceh nyang ka meugulé maté syahid bak peutheun nanggroe dan beundera pusaka indatu ka jianggab lagée ôn keurusong, hana makna sapeue pih keu awaknyan. Nyang keulhée, bansa Aceh nyang ka meusumpah akan geubri nyawöng, hareuta geuh untuk tuboh keumeurdekaan ka meulanggeh mandum. Meumakna bansa Aceh nyang teurimong MoU nyan deungon trang-trang ka geukhianat dan sumpah Proklamasi Aceh Merdeka 1976. Sibagoe teumpat meudong, sibagoe teumpat rujuk keu peujuangan suci keumeurdekaan Aceh. Nyang keupeuet, hak bansa Aceh untuk jak tuntot keumeurdekaan atawa referendum ka jipeugadôh. Jadi, Bansa Aceh nyang mantong seutia keu peujuangan suci indatu.